الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أما بعد. Ta'zim wal ikraman, terutama yaitu kepada abunda rohani geutanyoe bersama, umi beserta keluarga. Selanjutnya hana tuwoe cit kepada seluruh dewan gurée, baik dewan gurée nyang rot luwa maupun nyang rot dalam. Selanjutnya hana tuwoe cit kata-kata, yaitu kepada seluruh santriwan dan santriwati nyang mantong bernaung di dayah Bustanul Huda. Jadi, mubacut mantong, sebagaimana biasa, setiap perpisahan pasti na kata-kata kemaafan. Jadi, nibak malam nyoe, sigohlom taucapkan kata-kata kemaafan, terlebih dilée geutanyoe ucapkan, yaitu kata-kata teurimong geunaséh kepada Abi di Langsa, nyang mana lé Abi nyang ka neudidik geutanyoe, neubi iéleumé keupada geutanyoe, seuhingga sampoe án uroe nyoe. Ubena jasa Abi han ék geutanyoe balah, meulainkan keupada Allah tanyoe meulakée seumoga Abi beuneubi sehat beuseurta keuluwarga dan beuneubi beukeumbang nibak teumpat nyang Abi singoh neuwoe. Amin ya rabbal alamin. Keumudian seulanjut jih hana tuwoe cit, yaitu kata-kata keumaafan. Terutama kamoe dari rot pihak luwa ingin meulakée meuáh nibak Abi dari ujong ôk nyang itam sampoe án troh ukée ceumeukam. Ubena keusalahan baik rot seugi peurkataan, tindakan dan lain sebagainya. Mungken deungon peurkataan peurbuatan kamoe jeuet keu sakét até Abi. Nibak malam nyoe kamoe meugadée, kamoe meulakée, seumoga lé Abi beuneupeumaáh ubena keusalahan kamoe. Meunan cit rot pihak kamoe rot dalam. Mungken na salah cit deungon Abi, baik rot seugi peurkataan kadang roh mupat, kadang hana. Óh lheueh nyan lom seulanjut jih deungon aneuëk-aneuëk Abi, deungon ananda Abi, nyan mungken kamoe na cit salah. Kadang meunyoe bak surah, watée jak sigoe-goe ananda Abi, roh kamoe cut niet, óh watée meudingkung hai tem, nyan disinan di ateueh sigala peurbuatan tingkah laku kamoe, kamoe meugadée, kamoe meulakée beu Abi peumaáh. Keumudian hana tuwoe cit seulanjut jih, yaitu harapan kamoe. Kamoe gadée, kamoe meulakée bak Abi, seumoga neumeudoá keu kamoe Abi, kamoe beuistiqamah inoe di dayah. Sebagaimana Abi nyang ka istiqamah seuhingga ka neujok teumpat u Abu, lé Abu, meunan cit kamoe beulagée nyan, beumeuikot jeujak daripada jeujak Abi. Mungken hanya seukian dan demikian nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di